في هاد la vidéo هادي غادي نشوفو le composé ديال deux fonctions f rond g ولا g rond f, h rond f, etc. Alors f rond g de x tout simplement هي f ديال g de x. كناخدو la valeur ديال g de x وكنديروها وسط f هي اللي كتعطينا la valeur. مثلا هنايا un exemple, f de x égale x à la puissance 4 plus x au carré plus 1 هي le composé ديال deux fonctions g de x égale x au carré plus x plus 1 و h de x égale x au carré. منين غادي نحسبوها مزيان غادي نلقاو بلي f هي g rond h. في هاد le cas هذا تأكدنا بلي f هي g rond h. اجي نشوفو دابا كيفاش نديرو نحسبو l'ensemble définition ديال f rond g. Alors مثلا ناخدو f de x هي 1 sur x و g de x هي x au carré moins 1. Alors في هاد le cas هذا f rond g ديال x شنو هي؟ هي 1 sur x au carré moins 1 اللي هي g de x غادي تكون لتحت. Donc شنو كيبان لينا هنايا؟ L'ensemble définition ديال f rond g هما les éléments x appartenant à R tel que x au carré moins 1 ما يكونش كيساوي zéro. OK, نعاودو نكتبوها d'une autre manière: D ديال f rond g هي x appartenant à R tel que f de x appartient à D de f. D'accord? Sachant que D de f راه هي R étoile. Parfait. Donc هنايا D de f rond g هي x appartenant à D de g حيت كنحسبو g de x هي الأولى, donc x خصها تكون في D de g و g de x خصها تكون في D de f حيت g de x كنديروها وسط من f. Parfait. Donc هنايا هادي هي la formule ديال f rond g. وفي هاد le cas هذا غادي تكون هي R moins 1 et moins 1. 1 moins 1 هما les solutions ديال g de x égale à 0. اجي نشوفو دابا la variation ديال f rond g ولا g rond f. نعطيكم القاعدة من ال départ بلا ما تحمق راسك. هنا غادي ناخدو كاع les variations possibles ديال f و g، مرة وحدة كرواسونت، مرة وحدة décroissante، مرة بجوجهم la même chose. وكنعقلو باللي إلا كان عندنا ال plan ديال même signe, différent signe. فهنا نفس الحاجة، إلا كانت عندنا même variation فكتكون كرواسونت، إلا كانت différente variation فكتكون décroissante. Alors اللي ما تيقش هاد القاعدة هادي، اجي نديرو une petite démonstration غير باش نتأكدو ويكون داكشي واضح. ناخدو f croissante, g décroissante, donc إلا كانت x supérieur strictement y، هادشي غادي يعني ان g de x غادي تقلب لينا le signe، g de x غتكون صغر من g ديال y، و puisque f croissante غادي تخلي le signe هو هذاك ملي ندخلوها على g. وهكا غادي نلقاو بلي f rond g de x صغر من f rond g de y، وهكا غادي نقولو بلي f rond g راها décroissante. Parfait. نشوفو دابا un autre exemple: f و g بجوجهم كرواسونت. فهاد le cas هذا الا كانت x supérieur strictement y، شنو غادي نلقاو؟ G de x, pardon, غادي تكون supérieur strictement g de y، وال f منين ندخلوها على هادشي ما غاديش تبدلنا le signe حيت هي كرواسونت، وغادي نلقاو f rond g de x كبر من f rond g de y, donc croissante. هادشي اللي كاين في هاد la vidéo هادي ونشوفوكم في la vidéo prochaine.